Tebe neki ljudi, bolan ti, kad imaš neki para da kupiš mesa, sira, ovo ono, tebe oni, što kažu, iseksaju te kad uđeš u radnju. Pa nisam sad zato došao, bolan, došao kup sebi mesa i sira i tako. Hoću u ekskluzivnu radnju, poljsku, neku veliku i super i ona ima fini sireva, delikates, ono prva liga, neki Poljak otvorio, ima naših stvari, ima sve, ima mesa i šta ja znam, valja malo gasa dati, nema bez gasa. I ušao unutra i sad gledaj nekog mesa, treba malo teletne, znaš, ima ovakve, ima onakve, malo na kosti, malo ispred, znaš, ono sve to pikantno slože i šta ja znam, pitam ja ovu Poljakinju, neofarbane, normalno kose poljske, možda bi je pogledao da je ofarbana. Kažem ja njoj, rekao, a veliki komadi, ono za safta, znaš, ona teletna, pa znaš koliki su komadi, kod da imaš dvije doge, ovaki komadi, će to za safta uzeti jedna i umrije tu saftu. Kažem ja njoj, možeš li mi to malo, samo odsjeći, jesu to veliki ti komadi, pa malo mi da ja sad kući nemam vremena, ja to odmah, ona meni u kesu, tap, frizer i ako neš saft praviti sutra ga odledi. Kaže ona meni, istočnjački odgovor. Kaže, ma tu ti je mlado, lako samo nožićem. Ama bolan ženska poljska glavo, ja sam došao u ovu radnju da mi ti to središ, zato ću više plati, zato sam kod tebe došao da mi to ti fino napraviš. Ja samo kad dođu, tap i gore. I ne mislim ni na tebe ni na meso. On da ja sa njom polemišem neofarbane kose i bez potpetica i tako dalje. Ma bolan, halo Poljakinja. Pa joj, što te mogu iseksat kad odeš u radnju, na ništa, na suho, boli. Pa nemoj me, majke ti moje, pa samo te neko zajebava i jebote, ne mreš ti više ni zapare. Sjetim se samo onih dana, u Turskoj, kad sam bio u Ankari, ti na telefon okreneš tursku radnju i kažeš, meni trebaju 2 šnicle takve i takve. Ma on ga za 10 minuta iz one radnje, bolan, donese, ti kući samo, ti mogo Julje upalit, znaš kad će on otprilike dole pozvon, baciš ga, pa bože me raka, nije onaj moj govorio, Jaran, onaj Rade Zalad, onaj golman Partizana, kad smo dole bili, zato sam i 9 godina ovdje ostao, zato što sve servira za tvoju lovu, ko da mi ti, bolan, plaćaš. Pa kako tebe mogu iznervirati za tvoju lovu, bolan? Da me za njenu nervira, ja bih rekao, okej, nerviraj me, tvoja je lova, ti imaš mene pravo i seksaj me kako hoćeš, ali nemoj me, bolan, ovako. I tako, sad odem, ajde u povratku, trebam još nešto, ima ovdje slovenačka mesnica i kod njih odem Vencaslo, isto ima super Mary, Richard, razvaljuju sve fino, ti dadnu ovo, ono, neka tu radi, kaže ona, kažem ja njoj, stav mi, rekao, kupujem mi komšinic kobasice, rekao, one sremske i to, 2 ljute, 2 ove, pa mi rekao, pošto i kupujem 6, u svaku posebno, ona viče, ma ja posebno, i tako, i onda stavlja u istu kesu. Ma halo, bolan ženo, slušaj mene i slušaj sebe, ti meni viđaš, okej, stavit ću u posebnu kesu, ti sem stavlja u istu kesu. A pa majko moja, pa ne znaš koga prije zadavio Poljake i Slovence. E pa jebote, lepa. Ne znam šta bi ti rekao, majke, pa to ti se, bolan, možeš samo kad odješ u kupovinu, moraš i dobro gledat što oni rade. Samo ona tamo kad se okrene nešto, rekao, izvini, ili excuse me, kreni se, rekao, ovamo, nemoj ništa iza leđa, nemoj kam neko nešto iza leđa radi, da ja vidim šta to ti tamo radiš. A čim te zakloni onim krupnim leđima, to odmah, možeš ti staviti što hoćeš. Bože moj, pa to nisi ti za svoje pare više, ne možeš, nervoza. Pusti, ajde, dobro je, ništa, hvala Bogu, ima malo, ali ove opet na siru, moram mi pohvaliti. Na siru rade, sve ide ko kroz sir. Evo, probaj sir, jes dobar, stavi ga malo, odvaži, komad, sve. Na siru rade, super. A ova s mesom, uzmi ti to kući pa nožića. A kakvi nožićem, nemoj da te čakicom ja... Tako ti je. Ali dobro, jebi ga. Šta da radiš? Tako ti je danas to postala vremena kad se nikom ništa ne radi. Niko oko mušterije ne pazi, nego samo i to kad ja sad instalirao po kanala, ja došao kući, pa dobro, imaš i dosta, jebo, prodajem 700 kanala, hoćeš ima samo 500. Pa daj mu sve, jebo, zato i platio, pa nemoj me. Ne možeš, ti moraš biti neurozan i Bog ti, a šta ćeš, ajde. Biće što kaže Slovenac, bit će sve u redu, ko na Bledu. Ne znam, je li na Bledu u redu, ali možda je barem na Bohinju. Ajde, pozdrav.